basajuakan tampek tu, mulai dari pagi sampai sore. Baik kawan, baik kawan, balakang kawan, kayak ko mato ya. Lah baliang mato ya mancaliak HP tu. Pagi nan nampak ibu lai kalau ka sekolah, ibu buka kulkas. Tahu ibu dah. Awi Nabi iya. Ma tahu ibu, ma tahu ayah awak, ma tahu papa awak. Yang tahu awak dan Allah. Oh, kami bali talakuang pasmina nan rancak, Ustaz. Apakah itu bahagia? Tidak. Oh, sanang ati bapuaso, ini semua cuma tang, tang. Laku itu urang tang, tang. Sanang ati. Manunggu-nunggu Ramadan tu, mati tu lah siap tu. Lah sapak gadang rumah. Pada hari yauma la yanfa'un malun wala banun. Pada hari itu tidak berguna anak yang gagah perkasa, tidak berguna harta yang banyak yang kita punya, tidak berguna anak yang cantik mempesona. Apa yang perlu pada saat itu? Syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Baca. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Nurul Azmi, orang kampung atau komplek-komplek ini, perumahan. Perumahan, apa nama perumahannya? Ventura apa? Nuansa Ventura. Pertanyaan pertama, awak yang hadir kini ko lai namuah masuak surugo? Kan lai mangarati bahaso Minang, ya, nah? Urang tahu beko jamaah kito bacampua, ado urang Mandailing, ado urang Jawa, kan lai mangarati, ya, nah? Lai namuah masuak surugo? Yakin? Kalau iyo namuah masuak surugo, rekaman Allah sedang terputar kini ko. Tu ado CCTV Allah. Ado CCTV Allah yang akan merekam. Buktikan kalau mau masuk surga. Sakali lai, yang nio masuak surugo kinin. Eh, kinin dek anak. Pas pulang tarawih, pai meh lah. Lai namuah. Ah, aku cando awak. Masuak surugo namuah, tapi kini namuah doh. Tando awak kurang ilmu, kurang amal, kurang pede untuk masuk ke dalam sarugo. Pada malam ini, kita semuanya merasa senang bahwa kita berjumpa lagi dengan Ramadan. Tidak semua orang yang Allah izinkan masuk kepada bulan Ramadan. Berapa banyak orang Sasak, orang Kapa, orang Kinali, saminggu manjalang puaso, maningga. Banyak. Di pondok latihan mandoa deh. Iko lah 7 hari, iko 3 hari, iko minggu kalimo. Maningga sajo kita doa. Berarti Allah izinkan awak yang hidup kini ko masuak kapado bulan Ramadan. Alhamdulillahirabbil alamin. Baitu juo, sabanyak ko urang isi komplek ko, sabanyak ko urang perumahan, awak yang diizinkan Allah untuak sumbayang di siko. Iyo tu? Iyo tu? Apa syukur awak tu? Sabanyak urang siko awak nan sumbayang. Iyo nah? Iyo tu? Aku pikia batua tak ketek. Tunggu sek tu. Sabanyak urang siko, tapi awak yang Allah agiah kesempatan, yang Allah agiah hadiah untuak pai ka surau. Iyo tu? Tunggu tu. Ayat yang familiar, yang para dai, para ustaz menyampaikan, masuk bulan Ramadan, ayat Al-Baqarah 183. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ketika ayat ini turun, seluruh ciptaan Allah terpana. Ya ayyuha, wahai makhlukku, kata Allah. Kambing sedang makan terpana, kerbau sedang makan terpana, jawi sedang makan terpana, ayam dan itik saling bertanya-tanya, apa gerangan yang Allah sampaikan? Allah sambung, "Alladzina amanu," hai orang-orang yang beriman. Berarti yang Allah panggil untuk puasa adalah orang yang beriman. Jadi jawi kembali makan, kambiang kembali makan, kabau kembali makan, itiak dan ayam melanjutkan makanannya. Jadi, bisuak pagi, siang, sore, nampak dunsanak awak, nampak adiak awak, jan diberangan, ndak puasonyo. Nampak tetangga ndak puaso, jan berang dunsanak awak tu, itu urusan Allah dengan inyo. Berarti inyo ndak terpanggil. Kalau inyo ndak puaso siang hari, berarti inyo dunsanak dengan kam. Bukan inyo jawab dia. Ndak puaso dah berarti samo jo kam. Mana kalau ngecek? Ijan dibilang kayak puaso lah, Pak. Itu gajo lo. Urusan awak tu lo. Ndak puaso, terserah nyo lah. Puasonyo jadi. Kalau inyo ndak puaso, berarti indak terpanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah wirid, bukan wirid, jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman, kutiba, diwajibkan atas kamu sebagaimana diwajibkan orang-orang sebelum kamu. Alun iduik awak lai lah wajib jo puaso. Nabi-nabi sebelum Muhammad juga berpuasa, apalagi nabi umatnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kam man siyamin laisa lahu fis siyam ilal ju'in wal atas. Berapa banyak orang yang berpuasa, tidak ada yang didapatkan dari puasanya, melainkan lapar dan dahaga saja. Baa kok itu, Ustaz? Nyo lah bapuaso, tapi ndak dapek pahalo. Nyo bapuaso, tapi badoso. Sia urang, Ustaz? Jangan. Kam man siyamin tadi, berapa banyak orang berpuasa, tidak ada yang didapatkannya, melainkan cuma menahan lapar dan dahaga saja. Pahalanya nol. Mana orang, Ustaz? Dia puasa, tapi matanya tidak dipuasakan, tangannya tidak dipuasakan, kakinya tidak dipuasakan, nan tahu puaso ndak makan jo minum ciek. Salabiah itu dikarajoan nol. Tidak ada artinya. Apa maksud Ustaz? Yang puasa itu mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki itu dipuasakan. Kok nyo puaso, mato takambang mancaliak. Atau anak-anak awak main Free Fire. Atau Free Fire. Apa bahasa Inggris tu? Kurang tahu tu. Free Fire. Macam tu namo. Oh, bahasa dia kan tampek tu. Mulai dari pagi sampai sore. Baik, kawan. Baik, kawan. Balakang, kawan. Kayak ku mato, ya. Lah maliang mato, ya, macam HP tu. Yo puaso yo. Iyo tu. Nah, urang siko ndak ado, tu urang Sasak. Urang siko mah, oh, iyo lah. Ah, oke. Urang Sasak pondok, urang siko mah, lah, baliang mato. Aing saha, aing, aing, aing saha, kato. Lah basampu mato ka muko, kato. Dek gara-gara main game, pas status puasa, Ustaz. Memang menurut Syafi'i tidak sampai membatalkan, tapi mengurangi pahala puaso awak. Seandainyo 100 pahalo puaso awak, dikurangi 50. 100 kurang 50, bara tingga? Mano awak 100 pado 50? Ha? Atau itu juo nan padusi, lalok. Mulai sudah subuah sampai asar lalok. Eh, mano tahu? Bagadang malam. Lalok. Puaso kalau diambiak cuma tu bisa sakilo, eh. Bagadang malam. Laloknyo hukum menurut Syafi'i tetap makruh. Tidak sampai membatalkan, tapi sia-sia puaso kalian. Ndak Allah berkahi puaso kalian. Kenapa? Orang yang bapuaso tu urang yang merasakan lapar, orang merasakan haus. Lai taraso tadi litak? Lai, mano tahu indak? Pagi nan nampak ibu lai kalau ka sekolah, ibu buka kulkas. Tahu ibu dah. Awi Nabi Ilham. Ma tahu ibu, ma tahu ayah awak, ma tahu papa awak. Yang Yang tahu awak dan Allah. Tu makonyo sumbayang kito nampak di urang. Basadakah kito tahu urang, haji kito diantaan basamo-samo, nan namun ibadah puaso tidak satu pun yang tahu. Makonyo puaso dikatakan ibadah siriyah, ibadah rahasia. Ndak ado yang tahu berapa kualitasnyo doh, ndak ado yang tahu sia bapuaso doh. Nyo gaya tu yo, bibia kariang, "Ayah, puaso mak, oi, mak. Alah tu, mak. Nah, mak, mak. Tadi minum, eh." Mak e pai ka palak, pai ka kabun minum, eh. Ya. Mak, nak raya, mak. Mak, mak, minum, mak. Bantuak ka mati bisu bantuak e. Iko puaso. Bedanya dengan ibadah lain adalah tidak ada yang tahu, melainkan kita dan Allah. Bara lamo yo, kok ceramah lamo yo, kok. Bara lamo yo. Bara minit dah, Kurus? Eh, 10 lah. Beko tahu-tahu je, urang tu nak pandai sumbayang lah. Setelah itu, setelah lah. Aku tu tahu je, pokoknyo tarawih, tarawih bara kali siko. Sama ada capek di dunia. Kalau di pondok 23 lah, latihan tuang lah, itu dah. Hanyo menu di pamah mano, kalau lapan, lapan, kalau 11, 11, kalau 20, 20, ah. Nah, sekali lai, "Man furiha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasaduhu alan niro." Siapa-siapa yang senang hatinya, gembira hatinya dengan kedatangan bulan Ramadan, Allah haramkan jasadnya disentuh oleh api neraka. Baru bahagia, Pak. Baru senang hati. "Ustaz, apakah senang hati alun masuak puaso lai pai kami ka bukik? Kami borong sado baju yang sel." Ko baju sel. Baju diskon. "Oh, kami bali talakuang pasmina nan rancak, Ustaz. Apakah itu bahagia?" Tidak. "Ustaz, kami bali dagiang 8 kilo, Ustaz. Apakah itu bahagia?" Tidak. "Ustaz, kami bali tarompa baru untuak pai ka surau, kami bali sajadah baru untuak ka surau. Apakah itu bahagia?" Tidak. Nah, jangan kira ambo bali marjun tigo pak. Baitu, sanang ati bapuaso, ini samua cuma tang, tang. Lapuh ko urang, tang, tang. Sanang ati, manunggu-nunggu Ramadan, ko marjun tu lah siap tu. Lah sapak gadang rumah, eh. Oh. Aduh, itu bukan itu yang bahagia, bukan mempersiapkan benda. Apa yang bahagia? Bahagia itu adalah hati. Aduh, sabagian urang, ni, bilo puaso? Salasa tanggal 13, mangkawik kaniang langsuang. Tu mangkawik. La ilaha illallah, ya Allah. Tanggal 13 tu kredit namun itu loh, tanggal ya Allah, Tuhan, deh, bantai ka dibali, Tuhan. Panjang usuah mandanga puaso. Ai ko jan harok ka dapek pahalo puaso lai. Usuah, takuik. Ni bikin apo? Puaso bako baju yayo lo lai. Apo lai? Kue yayo lo lai. Apo lai? Zakek pitah lo lai. Apo lai? Banyak dah badia macun bagai. Kalau di pondok namo badia lado, siko badia apo namonyo? Apo? Macun. Sibuk dek itu, bukan itu. Apo yang bahagia di situ adalah yang mempersiapkan mentalnya, mempersiapkan waktunya untuk masuk ke dalam Ramadan. Dia sengaja untuk beribadah di dalamnya. Ai ko yang bahagia lo. Jan sampai lah takai pamancik, sahari, 2 hari, 3 hari, panuah surau. Pas lah 20 ka ateh, tingga sasok kali tu. Jan sampai itu. Berarti nak kategori bahagia jo. Berarti manyusahkan. Baa nak sumbayang. Eh, buek lo, buek lo. Latihan badan. Baa nak sumbayang, pulang dari Piaman mambali baju. Alah, teh. Gara-gara itu ndak sumbayang, ndak bahagia awak namo itu doh. Nak kini bali baju patang-patang, oh, bali baju ajo ondoan. Ha. Iko ndak pas sumbayang tarawih, mano pai si anu tu tarawih? Nyo pai ka bukik, manga tu manuka. Tau manuka? Babalanjo. Nah, itu bukan bahagia. Nah, dari waktu kito terbatas, jadwal ambo siko tigo kali, siap? Kalau ndak salah ya, tigo kali siko. Jadi kalau kito panjang, beko aku latih terus sumbayang yo. Insyaallah, lain waktu kita sambung lagi. Tapi jangan lupa, ni izin ini merekam. Dek awak saketek lah pemula lo menjadi YouTuber. Nah, jadi promosi paralu, Bang, ah. Nah, jangan lupa lihat videonya, rekamannya di YouTube channel Sabrata Imam Muda. Sabrata Imam Muda, tekan